Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul wedi'r Ystwyll. Heno, yr ydym yn dod at ddiwedd yr wythnos weddi dros undeb Cristionogol, a bydd y gweddiau heno yn cynnwys deunydd a baratwyd ar gyfer yr wythnos hon gan gymuned ecwmenaidd Grandchamp yn y Swistir ar y thema Arhoswch yn fy nghariad i a byddwch yn dwyn llawer o ffrwyth. Arglwydd grasol frenin hedd, gad o gad i'm weld y wedd, am ddisgleiria fel a wawr, chomad eglwys ar y llawr, dangos fforfe fengil rhad i bob cendl ym pob gwlad. Moled pobl di o ddiw, doedd y llwythau dynol ryw, i ddyrchafu Gwasanaeth, a berf Crist a'i gariad ef, i fydd i fnywod raif di fod olwythau'n deiar ni. Moled bobloedd di o ddiw, ffrwyth o melor ddeiar wyw, diw trwy ras fendith o ddyn, dyn i ddiw a'i roddio'i hun, camdeithased pawb ynghyd, cariad perffaith lan o'r byd. Wele, y mae preswylfa Duw gyda dynion, bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros y mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gydawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym, trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau, gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i'ch wi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Duw brosiau'n canorthwyo, arglwydd brysurau'n camorf, gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen.
Canwch yr arglwydd, Olianus fyddo enw'r arglwydd. Am lawen hawch yr ai cyfiawn yn yr arglwydd, I rai uniawn gwefus i'w hawl, molwch yr arglwydd ar felyn, cenwch I fo arnabol ac ar dectant. Cenwch iddo ganiad newydd, cenwch yn gerdd garan soniarus, canus uniawn i'w gair yr arglwydd, a'i holl weithredoedd am wnaed mewn ffyflondeb. Efe ac ar gyfiawnder a barn, o drigar efo'r arglwydd y mae y ddeiar yn y gyflawn, trwy air yr arglwydd y gwnaethpwyd a nefoedd, a'i holl luoedd hwy trwy ysbryd ei enau ef. Casglu y mae efe ddyfroedd y môr ynghyd megis pentwr, o mae yn rhoddiad ymderoedd mewn trysorau, ofned yr holl ddeiar yr arglwydd, holl drigolion y byd ar swydant ef. Canus efe a ddywedodd ac felly y bu, efe orchmynodd a hynny a safodd, yr arglwydd sydd yn diddymu cyngor y cenhedlaeth, a mae efe yn diddymu am canion pobloedd. Cyngor yr arglwydd a saif yn dragowydd, meddyliau ei galon o genhedlaeth I genhedlaeth, gwyn ei byd y cenedl y mae yr arglwydd yn y ddiwyddi, a'r bobl a ddetholodd efe yn etifeddiaeth I fo ei hun. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oifl y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, a noes oes oedd. Amen. Darlleniad o lyfr Jeremia, y 3ydd bennod o adnod 11 i'r ail adnod o'r 4edd bennod. Clyw! Ar y moelydd clywir wylofain ac ymbilti Israel, am iddynt wyro ei ffordd ac anghofio'r arglwydd ei Duw. Dychwelwch, feibion gwrthnysig, iachaf eich ysbryd gwrthnysig. Wele, fe ddown atat, oherwydd ti yw'r arglwydd ein Duw. Diau y dawoferedd o gyfeddach y bryniau a'r mynyddoedd, ond yn yr arglwydd ein Duw y mae iachawdwriaeth Israel. Y mae'r gwarth wedi ysu llafur ein tadau o'n ieuenctid, ei defaid a'i gwartheg, ei meibion a'i merched. Gorweddwn yn ein gwarth, a'n cywilydd wedi ein hymdoi. Yr ydym wedi pechu yn erbyn yr arglwydd ein Duw, na ni a'n tadau o'n ieuenctid hyd y dydd heddiw, ac ni wrandawsom ar lais yr arglwydd ein Duw. Os dychweli Israel, medd yr arglwydd, os dychweli ata fi,
a rhoi heibiod y ffieidra o'm gwys a pheidio â symud, ac os tyngu mewn gwirionedd, mewn barn a chyfiawnder, byw yw'r arglwys. Daw'r ail lith o lythyr Paul at Titus. Yr ail benod gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Ond yr wyt ti i lefaru'r hyn sy'n gweddu i'r athrawiaeth iach. Dywed wrth yr hynafgwyr am bod yn sobr, yn weddus, yn ddisgybledig, yn iach, mewn ffydd ddachariad a dyfal barhad. Ac wrth y gwragedd hynaf yr un modd, am iddynt fod yn ddefosiynol eu hymarweddiad, yn ddiwenwyn a heb fod yn gaeth i ormodedd o win. Dylent hyfforddi'r gwragedd ifanc yn y pethau gorau, a'i clymell i garu ei gwir a charu ei plant, i fod yn ddisgybledig a diwair, i ofalu am ei cartrefi ac i fod yn garedig, ac yn ddaros tyngedig i'w gwir, fel na chaiff gair Duw enw drwg. Yn yr un modd, cymell y dynion ifanc i arfer hunandisgyblaeth. Ym mhob peth, dangos dy hun yn esiampl o weithredoedd da, ac wrth hyfforddi, amlyga y ddidwylledd a gweddister
a neges iachusol, a fydd uwchlaw beirniadaeth. Felly, codir cywilydd ar dy wrthwynebwr, gan na fydd ganddo ddim drwg i'w ddweud amdanom. Oherwydd amlygwyd gras Duw i ddwyn gwaredigaeth i bob dyn, gan ein hyfforddi i ymwrthod ag aniwioldeb a chwantau bydol, a byw'n ddisgybledig, a chyfiawn, a diwiol yn y byd presennol, a disgwyl am y gwynfyd yr ydym yn gobeithio amdano, yn ymddangosiad gogoniant ein Duw mawr a'n gwaredwr, Iesu Grist. Rhoddodd ef ei hun drosom ni i brynu'r rhyddid i ni, oddi wrth bob anghyfraith, a'n glanhau ni i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ef ei hun ac yn llawn zeil dros weithredoedd da. Dyma derfyn yr ail lydd. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Oen tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, wneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein yddiol, a maddau ni ein dyledion,
blynyddoedd yw'n unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbrydyn iawn o'n mewn. O llalluog a beth fywiol ddiw, y datgyddir dallu a thogoniant yn dyfab Iesu Grist, adnewydda nertha ni a thras, fel y bwy ni sy'n addoli yn deglwys, dystiolaethu'n llawen i thogoniant yn y byd, drwy'r un Iesu Grist a'n iachawdwr. Amen. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd yn all y byd a'i roddi, fel y bwy ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Daw ein gweddiau hyn o'r drefn Gwasanaeth ar gyfer yr wythnos weddi dros undeb Cristionogol. Paratwyd y deunydd gan gymuned fynachaidd ecwmenaidd Cron Siomp yn y Swistir. Dyma gymuned o chwiorydd a ddechreuodd ei bywyd yn y traddodiad Protestanaidd diwygiedig, ond sydd bellach yn gymuned ecwmenaidd yng ngwir ystyr y gair. Galwad y gymuned hon yw gweddio a gweithio dros undeb yr Eglwys, trwy wreiddio ei bywydau mewn gweddi ac aros yng nghariad Crist. Yng ngeiriau'r gymuned, a ninnau wedi'n himpio ar y wynwydden, sef Iesu ei hun, daw'r tad yn wynllanwr i ni, gan ein tocio a pherin i dyfu. Dyna ddisgrifio'r hyn sy'n digwydd mewn gweddi. Y tad yw canol union ein bywydau, ac ef sy'n unioni ein bywydau. Mae'n ein tocio a'n gwneud yn gyflawn, a bydd bodau dynol cyflawn yn gogoneddu'r tad. Rhwng pob ymbiliad byddwn yn canu siant a gyfansoddwyd gan y gymuned. Ond yn gyntaf, cymerwn eiliad neu ddwy i ymdywelu. Dymuniad mawr Duw a fynegir gan Iesu yw y byddwn yn dod ato ac yn aros yn ddoef. Mae'n disgwyl yn ddiflino amdanom, gan obeithio byddwn wedi ein huno ag ef mewn cariad, yn dwy'n ffrwyth a fydd yn dod â bywyd i bawb.
Mae perygl y byddwn yn ymateb i'r gwahaniaethau ryngom drwy encilio, gan sylwi ond ar yr hyn sy'n ein gwahanu. Yn hytrach, gwrandawwn ar y ffordd mae Crist yn ein galw i aros yn ei gariad, ac felly dwy'n llawer o ffrwyth. Gweddiwn. Dduw bywyd, rwyt wedi creu pob bod dynol ar dy lun a thelw dy hun. Canwn fawl i ti am rhodd amrywiaeth mewn diwylliant, ffydd, traddodiad a chenedl. Rhoen i'r dewrder i wrthsefyll pob adeg anghyfiawnder ar sail hil, dosbarth, rhyw a chrefydd, ac ar ofn y rhai nad ydynt fel ninnau. Dduw trigarog, dangosais di ni yng Nghrist ein bod yn un yno ti. Dysga ni ddefnyddio'r rhodd honno yn y byd, fel y gall dilynwyr pob crefydd ym mhob gwlad, wrando ar ei gilydd, a byw mewn tangnefedd. O Iesu, deithos di'r byd, a rhannu'n gyflawn yn ein dynoliaeth. Gwyddos mor galed yw bywyd i bobl sy'n dioddef mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Bydde di ysbryd trigaredd ein cymell i rhannu ein hamser, ein bywyd anheiddo a phawb sydd mewn angen. Ysbryd glân, rwyt yn clywed llyd dy gredigaeth glwyfedig a chri'r rhai sydd eisoes yn dioddef oherwydd newid hinsawdd. Arwain ni ymddwyn mewn ffyrdd newydd, bydde di ni ddysgu byw mewn cytgord fel rhan o'th greadigaeth. Mae ysbrydolrwydd a chydsafiad yn hanfodol gysylltiedig. Mae gweddi a gweithredu i ddigwydd ar y cyd. Pan fyddwn yn aros yng Nghrist, bydd erbyniwn ysbryd dewrder a doethineb i weithredu yn erbyn anghyfiawnder a gormes o bob math. Dywedwn gyda'n gilydd.
Gweddiwch a gweithiwch tuag at deyrnasiad Duw, drwy gydol eich dydd. Gadewch chi air Duw yn nadlu bywyd i mewn i'ch gwaith a'ch gorffwys. Ym mhopeth, byddwch yn dawel ynoch eich hunain, fel y byddwch yn preswylio yng Nghrist, llanwer chwi ag ysbryd y gwynfydau, llawenydd, symlrwydd, trigaredd. Ysbryd glân, y tân bywiol a'r anadl dyner, tyrd ac aros gyda ni. Adnewydda ynom dyheuad am undod fel y gallwn fyw yn ymwybodol o'r rhwymyn sy'n ein huno yno ti. Bydded i'r holl rai a wisgodd Crist adeg ei bedydd, uno a thystio gyda'i gilydd, i'r gobaith sy'n ei cynnal, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ostirias bryd glân a nawr, o'r ffrwyg adeg lwys ar y llawr, osteg a lyd a therfys dyn, ac nani eto bawb anin. Un gada'n brodyr isanen, un gada'r saint i hwnt i'r chen, un gada'r engil glan dilif, un gada Duw bendigaid byth. Ein hamraniadau ar y llawr, dileuan llwyr o arglwydd mawr, mewn cyt gort peraidd boed ein can, i'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Un arglwydd sydd i'r corff yn ben, un Crist yn aberfar y pren, un Duw a thad i'r mab, un gref, un ffyb a gobau fam y nef. Ym mhob peth, dangos dy hun yn esiampl o weithredoedd da, y seithfed adnod o'r ail bennod o epistol Paul at Titus. Fel dwi wedi grybwyll eisoes yn y gwasanaeth heno, y gymuned fynachaidd Gronsiom yn Ystwyll sy'n gyfrifol am y deunydd ar gyfer yr wythnos weddi dros undeb Cristionogol. A'i dewis thema eleni yw aroswch yn fy nghariad i a byddwch yn dwyn llawer o ffrwyth. Mae cymuned Gronsiom yn hynod am sawl reswm, ond yr hynotaf yw bod gwreiddiau'r gymuned hon yn dod o adain Brotestanaidd diwygiedig yr Eglwysi yn Ystwyll. Nid yn ymal y meddyliwn ni am gymunedau mynachaidd yn dod o'r adain hon o'r Eglwys Cristionogol. Dechreuodd y gymuned yn ôl yn y 30au gan ddwy wraig oedd am ail ddarganfod pwysigrwydd o amdawelu, synfyfyrio a gwrando ar air Duw. Roedd un o'r sylfaenwyr yn weddw oedd wedi magu 3 o blant. Eto, nid y cefndir arferol i rywun sy'n meddwl dechrau cymuned fynachaidd. Ond mae Duw yn dewis ac yn galw pobl o bob cefndir i gyflawni ei ewyllys yn y byd, i wneud yr annisgwyl ac i ddechrau pethau newydd bydd yr eglwys gyfan.
Dros y digawdau mae'r gymuned wedi tyfu, ac erbyn heddiw mae cymuned Gronsiomp yn cyfrif bron i 100 o chwiorydd, gydag un ganolfan yn y Swistir, un yn yr Iseldiroedd ac un yn Ffrainc. Yr ail beth sy'n hynod am y gymuned hon, mae'n gymuned ecwmenaidd yng ngwir ystyr y gair. Hynny yw y mae'r chwiorydd yn dod o sawl gwahanol enwad ac adain o'r Eglwys Cristionogol. Maent yn dod o wahanol cenedlaethau, gwledydd a chyfandiroedd. Yr hyn sydd yn gyffredin iddynt yw ei ffydd yng Nghrist, a'i galwad i fyw mewn cymuned, i dreulio ei hamser mewn gweddi, ac i gynnig lletygarwch i bawb sydd am encilio o ddwndwr y byd, neu sy'n chwilio am dywelwch, neu'r cyfle i ail ddarganfod Duw a dod o hyd i ystyr i'w bywydau. Ni fydde'r chwiorydd yn honni ei bod yn gwneud unrhyw beth anhygoel, ond yn hytrach yn byw ei galwad, bod yn ffyddlon i Grist, aros yn ei gariad a dwy'n ffrwyth trwy ei gweddi a'i gwaith, lles eraill, yr Eglwys a'r byd. Pan edrychwn ni ar y gymuned hon, ar amryw o gymunedau mynachaidd Cristionogol o wahanol enwadau, enwedig y cymunedau ecwmenaidd fel cymuned Tese yn Ffrainc, fe welwn ni esiamplau o Gristionogion yn cydfyw, yn cydweithio, yn cydaddoli ac yn cydweddio a ffydd. A'i ffydd yng Nghrist, a'i parodrwydd i aros yn ei gariad, sydd yn ei huno, ac mae'r undeb hwn yn gryfach, yn ddyfnach ac yn gydarnach nag unrhyw deyrngarwch i enwad neu un traddodiad. Y gymuned, y gweddi a'r gwaith yn goresgyn y gwahaniaethau mewn traddodiad ac arfer a hanes. Ar ddiwedd yr wythnos weddi dros undeb Cristionogol, a mae'r cymunedau hyn yn esiamplau i ni o undeb Cristionogol ar ei orau, ac yn esiamplau o weithredoedd da. Ac mae angen esiamplau da arnom ni i gyd, esiamplau i'n hysgogi ni, esiamplau i'n hysbrydoli ni, esiamplau i'n herio ni. Yr esiamplau gorau wrth gwrs yw'r rheini sy'n arfer yr hyn a bregethant, yw'r rheini sydd ddim yn ceisio bod yn esiamplau mewn gwirionedd, ond sydd trwy ddilysrwydd ei ffydd ei bywydau, trwy ei ffyddlondeb a'i dyfaldonc, sy'n troi'n esiamplau i eraill. Eraill sydd yn gweld ynddynt rhywbeth sydd yn werth ei efelychu, sydd yn gweld y mywyd rhywun arall neu gymuned yr hyn sydd yn ei cynnal. Ac i ni, bobl ffydd, be sydd yn ein cynnal ni, ond ein ffydd yng nghariad Duw a welwn ni yn Iesu Grist. Arhoswch yn fy nghariad, medda Iesu, a byddwch yn dwyn llawer o ffrwyth. A phan feddyliwn ni am undeb Cristionogol ac am ein sefyllfa ecwmenaidd ni heddiw, mae angen esiamplau da arnom o'r hyn y mae undeb Cristionogol, undeb dwfn wedi ei seilio ar weddi a gwaith, yn gallu cyflawni, mwyn ein hysgogi a'n symbylu, a'n dihuno ni o'n hunanfodlonrwydd ecwmenaidd, sy'n meddwl ein bod wedi mynd cyn belled ag y gallwn ni a'n perthynas ag enwadau eraill. Mae esiampl y gymuned yn Gronsiomp neu Tese yn dangos i ni ein bod ond wedi cychwyn ar y daith o ddysgu sut i gydweddio ac i gydweithredu ac i ddeall ein gilydd, ac yn barod i gyd-deithio a'n gilydd, mwyn i ni trwy ein esiampl bod yn esiampl i'r byd, ac i fod yn gorff Crist ar waith yn y byd, mwyn i'r byd gredu. Mae angen esiamplau arnom i'n hysgogi, a'n hysbrydoli, a'n herio ni ymlaen i geisio y weledigaeth fwy. Roedd yn ddiddorol gwrando ar araith Joe Biden wrth iddo ymgymryd ar arlywyddiaeth. Tro ar ôl tro fe bwysleisiodd yn ei araith a hynny ag angerdd dilys, yr angen am undod ar ôl yr ymgyrchu cecrys, i bobl o wahanol ddaliadau gwleidyddol ddod ynghyd, nid trwy esgus nad oes gwahaniaethau rhyngddynt,
ond trwy ddadlau'n agored ac yn onest ond yn barchus, i siarad nid gweiddi, i ganolbwyntio ar y gwir, i geisio'r tir cyffredin sydd rhyngddynt ac nid i begynnu pob ddadl, i weithio tuag at y weledigaeth fawr ac felly bod yn esiampl i'r byd o ddemocratiaeth iach, lle mae modd anghytuno'n barchus ac eto dod ynghyd i gydweithio lles pawb. Yn yr ail lith heno o lythyr Paul a Titus, fe gawsom ni Paul yn gynghori Titus i fod yn esiampl i'w eglwys, esiampl o weithredoedd da, ac wrth hyfforddi, ymlygu gywirdeb a gweddister a neges iachusol. Roedd Paul anad neb yn deall pwysigrwydd bod yn esiampl i eraill. Nid trwy ein geiriau yr ydym yn pregethu'r Efengil, ond trwy ein bucheddau. Mae y ffordd yr ydym yn byw ein ffydd yn esiampl i eraill. Fel yr ydym ninnau wedi cael nifer o unigolion sydd wedi bod yn esiamplau da i ni yn ein pererindod ffydd, esiamplau sydd wedi'n hysgogi, ein hysbrydoli yn herio, felly yn yr un modd, ac mae hyn yn frawychus i feddwl, yr ydym ninnau yn esiamplau i eraill hefyd, efallai heb ni sylweddoli neu werthfawrogi hynny. Ac mae hynny yn beth brawychus i ni ystyried. Nid ydym yn hoffi meddwl amdano mae'n hunain fel esiamplau i eraill, ond y gwir yw, dyna beth ydym. Ein gwaith fel Cristionogion yw ceisio bod y gorau gallwn ni yn esiamplau o weithredoedd da, a gadael ein bywyd i fod yn esiampl sy'n hysgogi, ysbrydoli ac herio eraill i feddwl am ei ffydd. Ond sut allwn ni fod yn esiampl o weithredoedd da? Yma mae chwiorydd gronsiomp yn gymorth i ni. Nid trwy gyflawni y pethau mawr mae bod yn esiampl i eraill, ond trwy bod yn ffyddlon ym pethau bychain bywyd. Y mwyaf naturiol ydym, y mwyaf cyffyrddus ydym yn ein croen ein hunain, y mwyaf i gyd ydown ni sylweddoli bod Duw yn ein caru ac yn ein derbyn am yr hyn yr ydym, y mwyaf yr ydym yn esiampl i eraill. Y mwyaf i gyd yr ydym yn aros yng nghariad Crist, y mwyaf i gyd, dyn ni'n gwreiddio ein bywydau mewn gweddi, y mwyaf i gyd, dyn ni'n dwy'n ffrwyth, y ffrwyth sy'n weithredoedd da, sy'n esiampl i eraill o'r hyn y mae ffydd yn gallu cyflawni yn ein bywydau. Mae angen esiamplau da arnom ni i gyd, esiamplau o ffydd ar waith, y mywydau eraill, i'n hysgogi ni, i'n hysbrydoli ni ac i'n herio ni, fel esiampl chwiorydd gronsiomp yn ei herio ni yn ein meddwl a'n gwaith ecwmenaidd fel eglwys, a beth yw gwir ystyr undeb Cristionogol. Ond hefyd cofiwn bod ein bywydau ni yn esiamplau i eraill, a hynny heb ni sylweddoli. Felly boed i ni aros yng nghariad Crist, a'i osod ef yn esiampl i'n bywydau ni, fel y bydd ein bywydau, ym mhob peth bod yn esiampl i eraill o weithredoedd da, sef ein ffydd ar waith yn ein bywydau ni. Amen. Gwelir hi'n ddigoll ar felw
angnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch calonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.